ci dia? I ci nuam ta hia? Topa tungah i lungdam lahna in ding photphot dih ni. Lungdam lahna, Topa tungah lungdam lahna in ding leng zong i lungdamna lahna hi pah lian e. Zani in ah pawipi nuamtakin Topa in hong zangsak in ah, tuni Sunday nuamtak in kikhawmsak hun hong pansak i Pasian Topa in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Ken zani tak nipi ni sa e maw? Ngaihsunsun in ah, zing hong tung nai lo ahi ka theih teh ka lungdam peuhmah ei. In ah, Sani ni nitak khawng i lungdam e maw? Nipi ni nitak khawng ciang bel tawmkhat kimaitai lo zaw deuh ahi na, sang naupangte bang maw? Ninga ni nitak khawng kinui lela. Tete Sani ni nitak khawng kilawm mahmah lai, nipi ni nitak te bel, zingte tua ci di, tua ci di hin. Tua pen ko zong sang naupang dinmun na thei mahmah maw? No hun lai sang na tel zaw, zong haksa zaw. Sang kah lai bang no hi khawng a kisat ci om lo maw? Ko kisat ziahziah, i khut khawng bawk ke, i tal khawng liam maw? Siaten khawng khawng ahih cianga, tun no tua ci leh bel bang ci dei ta? Nuak mai thei maw? Tua hin sang naupang dinmun zong kithei. Lo khawh ci leng lah, tua no company kuan sang ko khawhte na sia zaw. Nipi ni nitak tun cianga kimaipuam ta maw, zingsang the lo kuan de cih ngaihsut cianga i nuihna bei hanhan. Hi na, zani ka lungdamna tua teng hong hanthawn hi ngei. Nipi ni hong tung ding pen i lawp tek hia? Lawp lua. Late 137na bang ka gen nop mahmah hi maw? Israel mite Zion, Jerusalem khuapi ngai-a Babylon sala a om laitaka kap kei hi ve. A lungleng lua, a gam uh ngai, a mawk ngaih hi lo. Pasian phat nuam hi ngiat ahi ve. Pasian phat nuam a lungleng, Pasian phat nuam a khitui luang. Tua ahih manin ah kikhawm nuam a na lunglen theih leh Topa nasepna lianpi a mu hi ta hiam? Amen. Nipi ni khawng sawtpi kikhawm dingin na lung a kim mahmah leh Babylon ah saltang lo kihi ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah biakpiakna khawng a lungleng thei, thu kigen khawng, la kigen khawng ngaihsut ciangah a lungleng thei, khuangging khawng i bilkha i zak ciangah a lungleng thei, biakinn a ngai thei Zion tanu tapate i hi a, mailamah tua bang nuntakna khuasakna a zomsuak ding Topa'n mimal thupha hong pia ta hen. Zusa khawng, zulei khawng ko mu le ung, pawlkhatte bang zulei mu in khamtung gama a inn nung khawng ngai kei cih dana lungleng mahmah om maw? Eite tua hi lo hi. Kha nopsakna kha late i zak ciang i lungleng hi. Kingai hi. Tua pen tun hih sungah om ta hi. Amen. Halleluiah. Tua pen hih sungah om hi. Chin gam bek om lo, Mizo gam bek om lo, Zangkong bek om lo, leitung khempeuh ah tua kha nasepna om hi cih tuni in ah, a lungleng theite in i lunglen loh nadingin hih lai om hi cih tua hanthotna hi. Sermon dia ka kigin sawt luai cianga en tanglai beka i hun lui beka a om sai. Tun lungleng lo thei dia a om hi cih tua thukhupna hi. Kha lei vekin lungdam kohna nei ngeingai ni na, tua ciangin ah ken tawmkhat Bible study zom lai ning aw. Halleluiah, Topa vanglian Pasian nuam mahmah ung ei. Topa aw, na minthanna, na vangliatnate ka mu uh a, nong itnate kicingin, nong kepnate kicingin, nite a ngeina in paisakin, khate a ngeina in paisakin, leitungte a ngeina in kipeisakin, Topa Pasian, guahtuite a manin pai-in, ni le khate, kumte a manin kipei a, tunin lungdam bawl khate nuamtak nong zatsak man ka lung uh dam hi. Vanglian Pasian, na min phat om tawntung ta hen. Nangmah hong kibia ta hen. Na nasepna mun khempeuh ah kicing den ta hen la, mi khempeuh in hong tel nadingin thupha hong pia in. Tuni Topa Lai Siangtho tawh kisai in Topa dotnate dawnna kizom lai ding ahih manin, Topa a lamdang takin nangma Kha Siangtho makaih inla ka hun teng zawhpih in. Min manpha bel Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam ei, nuam takin na tu vawleh. Mi pawlkhatte in Pasian kei hong aituam it deuh a cih pen Pasian itna kibang a hong it hi lo maw? Mi khempeuh cih pen nunga tul kauh luai cianga kician taka i tel nadingin gen nuam ing. Cih tua tuninah nunga bel hih pak hin maw? Tua hi cianginah Lai Siangtho sungah Greek pau inah itna nam li na gen a, Mangten it cih bek na nei inah, love cih bek na nei inah, Zomiten it le ngai cih na nei hi. Tua hi maninah hih lai-ah hih a dotna i dawnna zong hincin, a yang mi pawlkhatte inah a lungdam koh cianginah a mi a nawlkhinna le mi a pampaihna hi lo napi inah, Pasian i it luat man maw, i lungdam luat manin maw, thu kigenkhia thei, kigenkhial thei, zong kigenkhial lo thei. Tua hi cianga ko innkuan hong it tuam, ko innkuan ngai tuam cih pen Pasian i phatna hi a, ahi zong midang a dia zak din hoih lawlawmlawm kei le kilawm maw? Hi thei leh Pasian eite hong it hi ci thei leng, na khempeuh ah kei cih sang ei i cih theih ding pen thupi zaw hi. God is love cih pen bangten bang tawh phi ei ta? God is love pen bang ci ei ta? Mangpau inah bang a answer ei ta? All the time. All the time ci sin vua le. God is love. Zomite in khia in, Topa nong it hi, ka pawlpi sungah, Topa nong it hi, ka innkuan sungah, Topa nong it hi, kei sungah cih pen man ahi ve. Ahi a, a taktakin maw, tua pen a kikhiatkhiat ciang hi in, mawhna liak a om loh hanginah Pasian itna pen tua banga khen tuamtuam dinga Pasian itna bawl lo, nei lo. Tua pen a gap, tua ahi cianga Topa nong it hi a tawntungin, man lel. Tua ahi cianga i thulak dan pen khatvei cianga lato, lato to in, Adam tungah Pasian in hih singgah na na ken, a hiang en thei ci e maw, mu thei ci. Lawng zong phamawh kei, na kei peuh lecin ci. Eva in bang ci ei ta? Ne lo ding ci. Lawng zong lawng lo ding ci lailai. Veh la pe. Tua ahi cianga tua dana thu paito thei inah, tua ahih maninah itna cih pen gen nuam hiang. Khatna, eros. Mangten love mah cinah husband and wife ci ziau ing. Hih pen nupa ki-itna hi ve. Nupa. Nupa ki-itna a genna. Mangten love mah ci, I love you ci maw, nu a zite. A tate zong bang ci ta, I love you ci. Hi cianga sanggamte zong bang ci, I love you ci. Love hi den kei. Tua hi cianga hih pen nupa ki-itna. Nupa ki-itna pen bang ci ki-it cih pen, no zi a nei nai lote zong na thei uh a. Theih tuak lel mah tawh. Sawltak Paul bang zi nei lo napi in nupa ki-itna khong sian piahpiah inah. Tua hi ciang nupa ki-itna ci. Nupa i cih pen bel gen ni inah, pulpit tung tawh kilawm lo om khak le zong maisak unla, Pasian zahtak lohna zong hi tuan loin. Ahi hanga nupa ki-itna i cih pen kingai inah, ei pau inah kingai inah, kiteng inah, lumkhawm in ah ta neih theihna ding a om ci ni. Tua i le tel ni maw, tua ciang gen ni. Nupi sa, papi sa ten bang amau tel lua i ciang a, tua ciangah kiom mai ve. Nupa ki-itna. Tua ciangah na kisem. Tua ciangah kithuahkhawm. Tua ciangah omkhopna, kingaihna ci ni, ei pau in ah kingaihna pen Mangten love ci-in ah, Greek ten pen eros ci hi cih tua. Tua hi leh kitel in cin. A nihna ah storge, family love. Love mai ve. Hih pen innkuan ki-itna ahi ve. Innkuan ki-itna cih pen a lamdang khat a kikhen e. I nu i pa tawh, i sanggamte tawh, i unaute tawh omkhawm. Innkuan ki-itna, ki-it, kingai, ki-it mah ci ni. Ahi hanga nupa tawh a kilamdanna khat om e. Innkuan ki-itna pen nupa gamtat theihna a kigamta lo. Kithuahkhawm, na semkhawm, inn sungah omkhawm, an nekhawm, tui dawnkhawm. Ahi hanga nupa hihna gamtatna ahi Pasian piak suan le paak neih theihna ding a kisem lo. Ngaihsutna zong om lo. Lungsim zong om lo. Nu tawh pa tawh i neu lai zong i let khit teh zong kilumkhawm maw. Khualamah tun ciah leng zong i nute khawng tawh zong kilumkhawm, i pate tawh zong kilumkhawm. Sia Tuan Pu bangin a nu tawi gawp hi lo hia, nung lam khat la. Nu ni khat hia le. Ciang a neu lai nawi a tep bang dan a, a angah tep leuleu hia, nam nih khat a ken mangngilh thei lo ve. Ahi hanga tua pen zi hihna tawh kisai a itna a neihna hi lo. Cih pen tua itna a cih Greek ten a khen maw. Aina, tun ei i nu i pate tawh, i sanggamte tawh lupna khat khawm ah lumkhawm in ah omkhawm leng zong puan a zawng dih ve. A ki-it dih ve. Mawhna kibawl dih hi lo. A lamdang mahmah tua pen Greek ten na gen in storge. Itna. Itna maw. A thumna, phileo love mah kici in ah, friendship and affection. Lawm, friendship, lawmta ki-itna nam khat om leuleu ve. Lawmta ki-itna maw. Tu lawmta ki-it mahmah hi ve, kingai ci leng hoih nawn kei in, kingai, ki-it mahmah hi ve. Ahi hanga i sanggam zong hi tuan lo. Ei lam bang hi leh tun hi lam ah en nei lo, nei nawn khan kei zong ka neih dih ven. Zawl i cih khawng e. Zawl i cih khawng hi de, zawlte tawh ki-it mahmah maw. A lim a pha, kine nuam, kinek ngaih nuam, kisemkhawm nuam, a haksa om lo kihuh nuam, kipanpih nuam. Ahi hanga kiteng nuam lo. Nupa hihna a ki-it hi nawn lo maw. Sanggam hi lo, hi tuan lo. Tua hi cianga hih pen lawmta ki-itna, lawmta maw. Tun ei zong unau sanggam bang a ei a ki-it dihte ve khang, dena kahto kik le hang. Nambat nihna, ei thu um mite pen unau sanggam ki-it bangin na ki-it un, Johan suan ah na gen hi ve. Lawmta maimai hi lo. Nupa ki-it a hong puah, dena tawh gen to suak khawm pah ka ci mang hi lena. Thu um mite pen nupa ki-it a ki-it lo ding. Kingai lo ding maw. Tua cianga lawmta kingaih banga, ki-it banga zong hoihte napi in tua sanga a hoih zaw ah sanggam unau ki-itna bangin na ki-it un ci tektek. Sawltak Johan laikhakte sungah. Amah lawmta bang hileh na khempeuh mawhna zong bawlkhawm thei. Haksatna zong kihuh thei napi a lawmta cih pen na zawng khawmkhawm thei a siapha. A iangah unau ki-itna bangah thu-um mite ki-it ding ci a ve. Tua hi ciah number thumna bel lawmta ki-itna hi na, lawmta ki-itna a zang siamte a hoih in a zang siam lote a hoih lo. Zat siam dih leh lawmta ki-itna zat ding zong hoih veve. Lawmta i cih pen tulai ei lam bangah zawl kinei ina, hih lai zawl a nei khangnote zawl cih na nei na uh a no? Zawl nei maw, i zawlte ki-it mahmah, sa zong a limci mah kipia cih bang dan hi. Tua hi cianga hih friendship i cih, my friend, my friend cih hi na. A hianga my friend, my friend cih khempeuh na san khak vua leh hoih lo ding maw? A dang i kam bek friend ding ina, a dang friend loh ding zong khen thei ding. Amen. Ki-itna. Tua. Tua leh tun a tawpna ah i deih ina. Bang hiam cih leh agape love. Pasian in a neih agape love hi. Pasian in a neih pen agape love kici hi. Mihingte neih theih hi lo. Bang hanga hih nei hiam cih leh a hang om lo a hong it ngiat Pasian hi. Tua Pasian khutbetna thom ngawk ziahziah dih ni. Halleluiah. Ei pen a hang om a ki-it hi. Pawlpi khat i hih cianga, amen. Innkuan khat i hih cianga, unau khat i hih cianga. Tua hi kei leh pasal tangvalten nungak khempeuh it ngai lopi. Ngai leh zong buaihuai mahmah dei. Aina, mi khempeuh tawh kilailai dei maw? Khat tua hi cianga ki-en tek maw? Numei, nungak tawh zong teng kawikawi, tangval tawh zong teng kawikawi. Muh bekah ka mit tawh kituak vet kei cih om hi ve. Nungak hi leh tangval leh maw? Papi tawh teng tuam lo napi maw? Tangval men hoih mahmah hong pai in, thu a mang mahmah hong pai in, nungak pawlkhat ten en thei kei ngiat hing ci pong maw? A tua sanga a zukham a hawihawi khong pawh en thei zaw sop. Len len nuam zaw lai. A hang om e. I mit in maw, i ngaih theih ngiat om, i ngaih theih loh ngiat om. Kei bel tua ci lo. Pasian hong piak peuhpeuh a ngai hi mai. I tenpih dih bel khat bek maw? Hi kei e, mete tua dan. Ka cihnopna ah, ei a pen a hang om maw? Sanggam ahih man, nu le pa ahih man, i meltheih ahih man, pawlpi ahih man. Tua hi kei leh khua khat ahih man, tua hi kei leh beh khat ahih man, tua hi kei leh hong huh ngei ahih cianga maw, ka haksat laitak hong huh ngiat ahih ciang cih ei a te a hang om dimdem ei. Tua pen mawhna hi tuan lo maw ka gen hanga. Pasian a approve nuam hi ve. Ei a te a hang om. A hiang Pasian a maw a hang om vet lo. Vom miaimuai ta leng it, amen. Aina, vom miaimuai ta leng it. Ngo dekdak ta leh a itna khang tuan lo kibang. A tutu ve. Kawlten ci maw? Ei pau inah kibang cihna hi lel ei, Mang Kawl pau khat hong hilh leuleu hang ei. A tutu ve. Kawl kam no tu nu ciangin ah a tutu ve ci phei leu cin, Kawlten siamsa mahmah lo dia. Tua hi cianga Pasian a pen a hang om maw om lo, Pasian itna pen om maw om lo? Om lo. No pawl le a omna a nung lamate Pasian itna pen a hang om maw om lo? Ua a nung lama tangvalte om lo. Na hoih hangin hong it tuam na le? It tuam lo. Na siat hangin, na mel siat hangin hong it tuam na le? Khang tuan lo. Pasian a ba lamdang mahmah. Thu leitungah maw, mipilten minam bangzah omin ciamteh hiam cihleh nam nih. Numei le pasal. Ei bel minam tam mahmah a ciamtehte lo hia? Zomi sung zong khenkhen. A khua khawng ang khen suk gawp lai maw, tu laitak bang pen. Pau kibang taleng, beh kibang taleh, minam khat luang khen. A yang minam, mipil taktakten minam pen leitungah nam nih om ci. Numei le pasal. Pasian in nam bangzah mu ei ta? Nam khat e. Nam nih maw? Tanglai in ah Israel le Gentile hi in ah, tun bang le bang ei ta? Thum mi le thum lo mi hi ziau. Khristian thum le thum lo a hong mu ziau. Ahi hangah thum lote a it tuam, mudah tuam hi lo. Hong itna kibang sitset hi. Hong itna kibang sitset. Thu na up hang hong itna a kahto hi lo. Na gum, na nungtolh hang hong itna a kia hi lo. Pasian a pen pongman ah hong it hi. Na hoih loh ni nangawnin kisik kik lecin maw, a itna zah mah hong man ahi ve, hong sang ahi ve. Ei bel mawh leng, tua le tua khempeuh na nusia diam, na kisik takpi hiam ci a, sitsit in kisik takpi mah ci, min na thuh ngam hiam ci, thuh ngam mah, na kiciam ngam hiam ci, kiciam ngam mah. Tua zong i itna pen a lang hi pan lai de ve. A hiang Pasian ah pen tua hi lo. Tua hi cianga hih itna, agape itna ah pen Pasian kuamah it tuam nei lo. Deidan tuam zong nei lo. Ngaih tuam zong nei lo. Pawlkhatte in ei thum mite khong it tuam ngai tuam ding sa. Ahi zentak thum mi khempeuh Khristian bek i hau kei maw? Khristian bekin thupha i ngah kei maw? Kumpi hi kei maw maw? Khristiante bekbek leitungah i pung kei maw? A dangte Topa a that kei maw? Ei ngaihsutna bang hileh. Tua hi cianga thu um mi na hih manin Pasian in hong it tuam lo. Thu um lo tawh hong itna kibang sitset. Thu um lote a pianthak ciang zong a itna zah mah thu umte mah tah a paisuak ahi ve. Hong ai tuam it lo. Agape itna. Pasian in ah Khristiante a it deuh hia le? It deuh din no muan a, aman amah thu zui ci leng, en ngaihsutna pen hong ai tuam hi, hong angvan hi. Angvan ci bel man mah. Tua bel thu tuam khat hi ta maw? Hong usapi, priority hong koih cihte, hong teelna cihte om mah. Tua hi cianga bangbang hi zongin ah hong ai tuam it cih om lo. Agape itna Pasian in cih tua. Ahih leh mai-ah zom lai lo dih manin ah minute 5 sungin ah. Ahih leh bang hanga tuni-in ah leitungah a tuamtuam in ah Pasian in mite hong koih hiam cih tua hong gen nuam ing ei. Tangpi in ah tua thu um lo mite hi lo maw? Lo, thu um mite hi zaw. Thu um lo mite bel agape itna tawh ei tawh hong itna kibang napi in, ahi hang ama nasep a tuamtuam ah hong mai ve. A tomin tel ding gen ning ei. Noah pen thuman mi hi in ah Pasian maipha ngah in Pasian tawh kikhawl e. A itna kibang veve maw? Noah le a lawmte itna kibang. Ahi hangah amah thuman ngiat, Pasian deih banga nungta ahih manin Pasian tawh zong kikhawl. Piancil a lian 6 a neu 8 le 9 sim leng kitel mahmah. Tua hi cianga Pasian in tua banga thuman mite pen ama i hotkhiat dinga teel sam tuamin Noah kiangah teenbaw nang bawl in ci ahi ve. A itna kibang veve lak amah thuman a gamta ahih manin a thuman thaman pen Pasian in teelin amah sawlin Noah in zong mang pah. Tua pen agape itna tawh hi lo. Ama Noah thupitna, Pasian a zahtakna hanga Topa in teenbaw bawl dinga a teelna. A nihna, Abraham pen thupha ngah a minam lianin hong bawl ding ahih ciangin ah na sanggam, na nu na pate kiang pan paikhia in ci. Abraham le Noah, Noah ahih leh teenbaw bawlsak. Abraham ahih leh pen mi thupi ding, minam lian dia bawl tuam nuam ahih cianga, a itna tawh hi lo maw, tuam bawl nuam ahih cianga, tua pen Piancil lian 12 a neu 2-na ah samkhia hi ci. Thumna ah Jacob, Jacob pen Esau tawh unau hi in ah, laigui zom a peng hi in ah, a ianga leitungah thupha a ngah dinga Abraham pana a telsuk hi napi in ah, Abraham suan sung pana Jacob na teltuam, a minam dia na teltuam lailai ve. Abraham sung pana na teltuam. Abraham suante ci leng tam peuhmah maw. Sarah tawh khat nei, Hagar tawh khat nei, Keturah tawh, Hagar tawh khat mai le, ta pasal. Keturah tawh nga hi a le. Khat nei e, Abraham in zi thum nei e. A hianga tua sung khempeuh pana Isak bek teel. Isak sung pana zong Jacob bek teel. Minam, ama minam dia teelsuk. Tua pen agape itna tawh leitung bupi a it hi napi a, ama mi dinga, a dangte bel buaihuai sa i tam maw, kimawhsiat thei lo maw. Rom sungah Pasian in, Rom sungah a lian 8na sungah, a neu 12na ah, 11 pan sim le, Pasian in a nau, a u, a nau, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi, ci hi. Ahi zongin ah Pasian pen mi a deidan hi ci-in kimawhsak theihna om lo hi ci. Tua pen agape itna tawh a zat hi lo. Tua hi ciangah hih lai-ah pen aman ama mi dingah Jacob suan le khak teelsuk. Tua ciangah siam telta ni inah. Tua hi ciangah siampi ding khong teltuam, sathau nilhsak tuam, hong angvan tuam cih bel sang thei in, hong it tuam cih bang hi lo. Tua siampi na na sep mana hong itna a khang hi lo. A sem lote tawh hong itna kibang. Kei bang Pasian na ka sep mana maw, Pasian in agape itna tawh kei a khang a ngiat a sang zaw hong it hi lo. Ama na sem, ama na sep mana thupha hong piak bel thutuam khat maw, tuate bel sepna thaman ahi ve. Na vawh khaici bangmah na ngah kik ding hi ci maw. Korin, Galati 6:7na ah, Korin nihna, laikhak nihna, kua nihna, kua a neu, a lian 9 a neu 6na khawng na gen e. Tua hi cianga, tua banga teltuamte pen, ama nasem ding, tua hi kei leh a hau ding, tua hi kei leh mi a khual ding, milian a suak ding, milian suak ding, mi khualna nei mahmah maw. Mosi te khawngin mi khual mahmah hi ve. Ama, a mi a khual mana, a mite in amah langpan khai, a lau a te tai maw. A mite gum luai cianga that liang maw. Mi that hun cihna hi lo maw. Mi gum a thah hun bel hi nawn lo. A ianga tua zah donga minamte it mahmah. Ama nektang, tun ei nektang di khong mi piak kei le bel, ei ciangciang mah di Topan hong pia lel dia. A iang ei ngah ding khong, i nektang khong mi i sot ngam leh Pasian a zah ang pia cih. Tua hi cianga, tua hong aituam i cih kammal sanginah, hong angvan ci diam, Topan teltuam ei, Topa sapna om ei cih, tua lama panmun ci diam aw, tua hi kei leh thupha ngah ci diam aw, teltuam hong samtuam, Pasian a nasem ding kei in sam i cih khawng a man e. Bang hang hiam cih leh, aman tua mi khempeuh sam meimai leh a nasem, i vekin nasem leh, a leitung nasem ding om kei leh, sawma khat om lo dinah, i veka Pasian nasem ngeingai leng, i veka koici om tam ei teng bang Pasian nasem vive hi dingin, pulpit a kha, a ding nuam kituh leng, kum khat inah, ni Sunday 360 le, ei lo e, kal 50 le kal nih om in, 52 in kum khat khat vei ta hunpi zang le kum nga ah khat vei khawng bek hunpi kizang de. Tua hi cianga Pasian nasep i cih pen a full time a semte bek a sem mana Pasian in hong it hi lo. A full time a semte sem, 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 sem khial leng Topa dan a kituak ding hi zaw lai. Tua hi cianga tuninah Pasian i vekin agape itna tawh hong it hi. Ahi zonginah nasep ahi leh i vekin Pasian nasem hi hang. I sep thaman bangin a Topa nang thupha hong pia hi cih tua teng gen hang e leh, i gen khia lam leh note le Topan maisak hen la, a vekpi in Topan thupha hong piaksak ta hen. Siamah theuhtheuh le a phoih teng khutbetna tawh muak dih ni.